Pamiarsa, wusan banjir sané nglintang anutin seselah tim liputan ring Jalan Sulawesi miwah Jalan Gajah Mada, kapanggih para pedagang kawantu sareng karyawanipun mersihang dagangan miwah nyelametang dagangan sané kantun masisa. Wénten taler alat berat sané ngruntuhang wangunan ring sisin toko perhiasan Kohinoor. Selain ring lapangan, pamekas ring Jalan Sulawesi kapanggih sampun wénten alat berat antuk ngruntuhang wangunan sané keni banjir bandang galahé lintang. Kapanggih taler krama sané nuénang toko tékstil kawantu para karyawan antuk sinarengan nyelametang barang, kain sané kantun masisa. Asapunika taler Ari, krama sané nuénang toko ring Jalan Gajah Mada maosang, ring sajeroning mersihang miwah mecikang malih kawéntenan barang daganganipun muatang galah awuku, katarkayang ipun mamocol panyatusan yuta rupiah, mawinan akéh barang marupa plastik miwah kardus sané sampun rusak. Keluar barang. Belum lagi 50% yang di belakang itu. Yang rusak-rusak harus juga kita keluarin. Itu bisa 2 hari juga. Belum lagi pembersihan. Paling cepat seminggu. Terus menata lagi barang-barang seperti semula. Kira-kira kerugiannya yang barang yang rusak berapa, Pak Ari? Kira-kira. Ya besar banget lah. Pas. Pasti di atas ratusan, di atas ratusan lah itu, Pak. Karena 90% yang di lantai habis semua. Yang barang-barang apa aja itu, Mas Ari? Barang yang dijual sih, yang dijual sih. Karena kita kan plastik. Grosiran, Pak, ya. Jadi dus-dusan dan itu memang nilainya besar-besar. Banyak yang kita taruh di lantai itu kayak kertas-kertas karton, dus-dusan kita jual, sabun, terus barang-barang yang berbahan, yang bisa gampang diresap air. Selanturnyané ring Pasar Badung taler kapanggih kantun nglaksanayang evakuasi barang. Akéh taler relawan sané mautsaha ngwantu mersihang tulu miwah endut sané nyemerin wewidangan pasar miwah tukad Badung. Agus Diatmika, Bali TV.